क्या आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं और ईयरकॉन इंटरनेशनल में करियर बनाना चाहते हो? ईयरकॉन इंटरनेशनल, जो कि एक नवरत्न कंपनी है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ इंडियन रेलवे। कंपनी ने काफी रेलवे प्रोजेक्ट्स कंप्लीट किए हैं इन इंडिया एंड अब्रॉड, इंक्लूडिंग मलेशिया, बांग्लादेश, अल्जीरिया, इराक, जॉर्डन, Saudi Arabia, Indonesia, Nepal, Sri Lanka. It is inviting young electrical engineers for the post of assistant manager. Go to careers page of company. Link मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया है. Scroll to current job openings and go to advertisement. Electrical engineers refer advertisement and apply online. Please note, 13th June 2025 is last date to apply online. Subscribe and stay tuned for more jobs.